Her san mir die EU-Haben. Ordentlich 20 Johr schun fei, net? Un wie mer halt do sagt, wer war da alles beteiligt? Der Vranitzky und damals der Mockner, ne? Der hat das ja alles zustande gebracht. Und wie's auf so weit gewesen ist, haben sie die ganzen Leute, alle, was da mitgeholfen haben, alle eingeladen, da anständig zum Essen, ne? Und der Vranitzky hat das da festgestellt, dass auf das Essbesteck, was die da gehabt haben in dem Gasthaus, was gewesen sind, so derart schön, net? Hat er zum Mock gesagt: „Weißt was, wenn wir da so was mit haben, dann könnt wir wenigstens ein Löffel oder eine Gabel oder irgendwas, ne?“ Also was haben die net daheim, ne? So, und der Vranitzky nimmt schon so einen Löffel da und tut da in die Jackentasche und rein da in den Säckel, net? Und dann hat sich der Mock gedacht, ja, er probiert auch, net? Und jetzt hat aber er damals auch schon zu tun gehabt mit dem Parkinson, jetzt hat's ihn ein bissel gerissen. Und will den Löffel nehmen und streift bei dem Glasl an und die anderen haben das gehört: „Halt, der Außenminister von Österreich möchte gerne ein paar Worte reden“, ne? Ja, jetzt hat er müssen aufstehen, sagt er, ja, er bedankt sich halt auch recht schön, dass er da dabei sein kann, dass er da mitessen kann und das ist echt ein Gaudi da halt, net? Und hat sich dann wieder niedergesetzt, net? Und bei der nächsten Gelegenheit hat er wieder probiert, net? Er unbedingt will er den Löffel haben und nimmt ihn wieder und streift wieder an bei dem Glasl da, net? Und die Nächsten haben schon wieder gesagt: „Der Herr Außenminister da von Österreich möchte noch mal gern was sagen.“ Ja, da hat er noch mal aufgestanden, ja, er möchte sich wirklich noch mal bedanken, dass wir so ein großes Werk vollbracht haben, alle miteinander. Aber es ist weiters, er wünscht dann jedem einen schönen Tag heute da, net? Und dann hat er sich schon wieder niedergesetzt, net? Da hat der Nächste mal gedacht: „Ja, aber das darf mir jetzt nicht mehr passieren, ne? Ich muss den Löffel erwischen“, net? Und dann probiert er noch einmal und streift wieder bei dem Glasl an, ne? Ja, und die haben schon: „Oh, der Herr Außenminister von Österreich, der möchte noch mal gern was sagen“, hat er gesagt: „Nein, jetzt nicht“, hat er gesagt. „Jetzt tu ich euch was vorzaubern, ne? Jetzt nemm ich da den Löffel, den schönen, steck ihn da bei meine Jacken rein und beim Vranitzky seine Jacken zieh ich ihn raus.“